Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Sininna pappamalebbikkeng maneng, silessurekeng kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ri lalenna iye subu mabbarakkaewe, upaminasa koritu malai papparingngerang seddi pappasenna Puang Allah Ta'ala sebagai pappaseng lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak. Pura de Muhammad, utusukko sangadinna makarimal akhlak, untuk menyempurnakan akhlak, untuk pagguru iyaro ataiwe, rupa tauwe mappakkiadeng. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ripahang tu madeceng makkeda, ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah, engka dua maladde diparentangi iyaro Nabitta, karena itu hal yang sangat mendasar, fundamental, penting bagi kita. Nomoro seddi, purani dirampe ro makkeda, iyaro melo napakessingi Nabitta, iyanaritu teppe'ta, toddo'ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Iman, teppe', akkuniro monro Puang Allah Ta'ala naangke'ki, iyanaritu mappammula mateppe'ta ri Puang Allah Ta'ala. Makanya di dalam sejarah Islam itu, dalam sejarah Rasulullah, semasa hidup Nabi itu kurang lebih 23 taung maddakwah. Ya, 23 taung maddakwah. Khusus di Mekah, ittana Nabitta iyaro maddakwah 13 taung. Na iyaro naddakwangngi ciddimi, aga iyaro teppe'mi. Bayangkan iyaro 10 taung, 13 taung naddakwah Nabitta, teppe'mi bawang lao ri atanna Puang Allah Ta'ala ri tana Mekah. Ini menandakan bahwa iyaro teppe'e memang penting. Karena apapun yang kita lakukan di dunia ini, agi-agi ye engke nakedo-kedongeng mata, nakedo-kedongeng jari, nakedo-kedongeng aje, iyapa nakeangke narekko lillah, karena Allah. Nasaba Puang Allah Ta'ala pa. Na iyapa na to mabbicara Puang Allah Ta'ala narekko engka teppe'. Ya. Makanya iman ini penting. Sehingga ada gurutta membedakan antara amal kebaikan dengan amal soleh. Iyatu naseng amal kebaikangnge. Jadi semua amal soleh itu pasti amal kebaikan, tapi tidak semua amal kebaikan itu adalah amal soleh. Aga bedana? Iyeku amal kebaikan siapa saja boleh melakukan. To mateppe' iyarega de' mateppe'. Itu adalah amal kebaikan. Kadang amal kebaikan itu, iyaro amala kebaikangnge dipegau'i nekia de'ga nilai akhiratna, nilai linona bawang engka. Pa iyatu yasengnge deceng. Namu tennia selleng mega to decenna. Biasa irita, de'ga teppe'na ke Puang Allah Ta'ala, tennia selleng tapi malessi massumbang. Malessi mabbantu, bahkan engka kafere, engka tennia selleng nabantu masiji, nabantu pesantren. Amala aga senna iyaro? Maka itulah yang disebut naseng gurutta amal kebaikan. Amal makessing. Tapi nilainya hanya nilai dunia saja. Magai tidak ada dasar imannya. Degaga natoddo iyaro decengnge nasaba lillah, karena Allah. Yeku amala saleh, nah inilah yang diajarkan oleh Rasulullah. Supaya iyaro amala-amalata mancaji amal saleh, maka harus dilandasi dengan lillah, teppe'ki Puang Allah Ta'ala. Makana tu 13 taung nappaggora Nabitta ku kota Mekah ya. Coba lihat negara Jepang hari ini. Kebiasa dosekku iyaro. Rampero makkada, kuro negara Jepang naseng. Seandainya iyaro Jepang, negara Jepang itu negara Islam, maka sempurnalah keislaman mereka di sana. Magai, nomor siddi, mapaccingi onrona tau, kamponna tau mapaccing. Dan Islam mengajarkan tentang kebersihan, Pak. Nomor dua, malempu tauwe. Malempu, disiplin. Suka membantu. Kemudian jujur. Di mana letak kejujurannya? Itu naseng Jepang, kenapa itu masyarakat Jepang rata-rata itu, apa namanya, sejahtera, sukses? Karena kenapa? Biasa iyaro tassiddi tau wedding napegau, bisa melakukan beberapa bisnis dalam waktu yang bersamaan. Contoh, majjama ku perusahaangnge, tapi mabbalu toi. Aga nabalu? Beppa, roti. Tegi nataro? Nataro ku ri lalengnge bawang. Nalengngi onrong, dia kasih harga, nalenni di fasessuk ro, nasalaini, natale. Jadi kalau ada orang yang berjalan, lo mau cinna manre roti, malani roti, ni, naja, siaga lina suke, 5.000 umpamana, siddi, ke 20.000 dina. Nala roti siddi, nappa mala passessu koro 5.000. Lesu matu pole perusahaanna, nalele manenni rotinna, cappu rotie, lengka duie. Nalani lesu. Tegari. Ko idi? Jangankan rotinna. Namo onronna roti detto ga diruntu. Coba. Jujurnya mereka itu. Ya, mereka juga ditanamkan sejak kecil, sejak dini, yekko engka roppo, narekko engka sampah nakkatenning, dipagguru ero dega nengngarang sangadinna tempat sampah. Ipagguru metto, mappagguru meccu asal makkatenning sampah, degaga nengngarang sangadinna tempat sampah. Jadi nakko naruntu ero sampah, tempat sampah, sampah. Itu dididik sejak kecil. Ah, ko idi, kan. Tetegi. Tetegi nappaliang. Itu. Selleki ro. Selleki. Disiplin aja memang. Iya ku majjama gare koro pakka biasa koro sikampong pole koro naseng ku majjama ki koro naseng. Dega, ku majjama tu, kalau waktu kerja itu waktu kerja. De nawedding makkada, ku majjama ki mattole tokki. Kalau waktu istirahat, ya istirahat. Pokokna kudoro manre, kudoro mattole istirahat betul. Dan tidak boleh umpamana kasi anggotata kuro majjama, jokkaki bantu padahal waktu istirahat, ndak boleh. Istirahat ya istirahat, bekerja ya bekerja. Apa ini kade, lo toki majjama, lo toki mattole. Sambil minum kopi. Tegere, perbedaan kita itu. Ini. Kebersihan aja memang. Tapi apa bedanya dengan kita? Apa kekurangannya? Dega natoddo teppe ri lalenna atinna. De napattugengkengngi, de napacokkongngi iyaro teppe ri lalenna atinna. Ya, meskipun hari ini engka tona selleng, tapi kan lebih banyak de namateppe ku Puang Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah. Maka inilah yang disebut dengan kenapa Nabi menanamkan itu teppe. Nasaba iya tu aga-aga iyanna dipegau loki punna nilai supaya dia bernilai di sisi Allah disertai dengan iman. Teppe apa dia? Nah, iyaro kekuranganna. Seandainya mateppe to di Puang Allah Ta'ala, dega. Ya, itu satu. Yang kedua, apa yang menjadi kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus? Ada kewajiban penting Rasulullah, amanah penting Rasul dari Allah itu selain daripada menanamkan iman, yang kedua adalah mengajarkan tentang adab, mappakkiade, akhlak. Ya, Pak, hari ini kan bergeser ero, seakan-akan ero lebih mementingkan ilmu daripada adab. Matanre paddissengenna, matanre pangka'na, matanre abbatirenna, matanre sogi dan segala macam, tapi biasa de gaga appakkedakenna. Tapi kan idi ku Bone tidak perlu diajarkan tentang adab. Pak, itu to Bone, to macca mappakkiade. Iya. Nah, iya. Makana nengkana tu pepatah makkada, lebbui moi digelli pole ri to Bone daripada ricalo-calo pole to Sidrap e. Detto ga to Sidrap ku? Tapi riolomi, tapi makkukkuangnge sudah bergeser nih. Mega tona artinya sudah tersentuh oleh pendidikan. Ya. Itu caput tuh. Tapi cedde di. Ya. Tapi cedde. Ya. Lebbi mui digelli to Bone daripada dipalece oleh Sidrap, to Sidrap e, magai. Nasaba iya tu to Bone namu bacai maalusu to carana mabbicara. Ya, ku wisseng ladde tu ya ku to Bone ku macai biasa ku wettukku makkuliah. Asal mabbicara ni to Bone de nabbasa Indonesia. Macai tu. Mabbasa Ogi ni. Au, Pak, iya tu to Bone pada umumnya asal macai wettukku makkuliah ro. De nisseng mabbasa Indonesia. Mabbasa Ogi. Macai ni. Tapi itu pun kalau bicara alusu mopa. Magai nakkoro nasaba assalenna to Bone memang pole koro. Ketuku jokka ki tasi'e, nampa de disipahangi. To Soppeng apa iya, upawisseng. Ku jokka ki ku tasi'e, namenre wena tasi'e. Engka tu matu kunnoi tas wena pe mennoni ku tasi'e, turung. Engka tu kessi alusu nasalewai. Iyanatu assalenna to Bone. Makessing na alusu. Yekko engka to Bone Makassara, cennya to Bone asli itu. Paranaka itu. Karena asli orang Bone itu adalah kessi alusu, makessing na alusu. Jadi malusu meto cara bicara. Karena itu asal katanya Bone. Paham ya? Dipahami, mesti dipahami itu. Makanya Nabi kalau loki mabbicara ade, mabbicara appakkeadekeng, loki mabbicara yang namanya cara berakhlak, kalau orang Bone tidak perlu terlalu diajak, nasaba macam appakkeade tu Bone. Hadirin sidang jamaah. Inilah kenapa Rasulullah diutus. Ya. Jangan sampai kita merasa makanya, baik, panrita nak maga, tapi de tisseng mappakkeade. De gaga babua-babuana itu. Makanya tauwe, wih, tanre sikolana maga-maga, tapi ai, de tisseng mappakkeade. Karena saya anu, de tona matanre sikolana, de tona malade pangkana, de tona maga, tapi macam mappakkeade tau. Jadi adab itu lebih dari segala-galanya, karena itulah Rasulullah diutus. Iya. Makanya ibu-ibu tomatoakki maneng, oke. Paling kecil cara beradab itu adalah makkada ada. Yaseng makkada ada, yewa ada tauwe, yekku metteki manyameng tauwe mangkalinga carata mabbicara. Anak-anak iruntu, anak-anak pojiwi. Remaja naewa mabbicara, remaja pojiwi. Ya. Dewasa, newa mabbicara siruntu kallolo, makessitto. Naruntu padanna tomatoa, makessitto. Itulah kenapa natimbang-timbang aku engka melo napau. Kenapa? Dia tahu adab. Namanya adab berbicara. Yekku iyanaro makessitto matoaki, insyaallah. Ini natu to salama. Iya to salama. Pakku pole temutta tu, ku temutta masalah-salah, iya tu panrasa tau. Tadi. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, cappuni wettu. Ya. Engkana dua tellu massemmeng. Insyaallah. Ya, inilah yang saya sampaikan pada kesempatan ini. Intinya apa yang saya mau sampaikan di sini bahwa akkatenni masse iye dua. Kuloki nanilai Puang Allah Ta'ala madeceng, makessing. Nomoro siddi, paddibola teppe'e rinna watakkaleta. Paddibola teppe'e rinna titta. Nomoro dua, aplikasikan adab, akhlak di dalam keseharian kita. Adab, akhlak kepada Allah, akhlak kepada sesama kita. Yekko makessinni iyaro dibungkus ilalenna iyaro watakkaleta, ilalenna iyaro kesehariatta, insyaallah kitalah yang dimaksud fil akhirati hasanah. Selamat dunia, selamat akhirat. Makessing atuo-tuongetta ku lino dan akhirat nanti kita akan mendapatkan keselamatan. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan apa barakah Puang Allah Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت. آمين. اللهم حبب إلينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو من الحساب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. آمين. إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Fatihah. Bismillah. Ya, kalau. Amin. Alhamdulillah. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل. اللهم صل. الله.